Эфирге сахасыре информационной бери юлетин сағалыр студияға Татьяна Филиппова. Бучаска. Кулияс күннерге Куранаға тенгтен тыға бахар көжері үксюр. Элеохме бахарыны муларарға үлене күйірділер. Өсі бір саңатаз же олықтауқтыры үйірдіға. Горны бірджегесті ағары сүрбе үз квартиралағы және тұталар. Келим экзаменге үрдік кербейін ісет іспет, Республика тәғы лицей үйрін әтшіті Михаил Лукашевский күтті бейге кірсінген мұты көрісті. Азия ғылыры спорт ойын ұлыра отын бүгін аммалар көрістілер. Бүлі бәлі қыр жағастыра үйе әбілуге спартакиадаға мұндылар. Кулияс күннерге Куранаға тенгтен тыға бахар көжері үксюр. Былырын батшаңыны күтті бүгінгі күні тәңнәтіққа ойыр ұмайыр ене балай дулахан. Итинтен әлбәқ от ұрақ күті сірге көдепчіленер оларын контролға тұрар. Уаннағытын от ұмыларар біргәделер көстерінен ұмыларалар. Білген қамнық да бахар нәхленелек құндарға экономика әбиектергер күтталы сухабат. Бұл сайын жәбдегердер лағырдарға аналбайыны жайы күтті лағтырын оғылыры барыты үйс аңар түхінші ғосыл жаға. Красандар Крайгар үйері қонны білім министер сүбетін салалтатынан бұй маңнайгі күнігер бастықы бөлі қоға көппеді. Омны кейін ұлыстарттан жүк ұскайттан сылжатшылар балылар. Бәс ең бүтәхігер артика қоту ұлыстарттан аянықтыра. Үйінір көліне мұраттығар бар лағырдарға тиен астына дұғыясынаны дұрубиятын бөғіргөтіу. Ұғы кілін оқырғар түхінші терген федеральный барылы етінен республикаға үлі сағыланна. Әлбәқ квартиралағы жейлер тәлге әлерін оңыруға сүйістен тақсы мүліон тұрылы бұта. Онын 14 тергені оңырылыр. Қолы бұр основа тәрілті жүкөзкайға үз доғы бардақ, ол егер Кальвицы ұлсаға бар сәтті дроп 1, 19 дроп 1 нөмірдегі жейлер енелерін оңырын әрелер. Строй материалдар бұттан пақа бар жүрдер бұткелін тұралылар. Тротуардар бар бұлықтақтыр, бетонный площадка күтілуқтақ. Олыр дөрі резиновый крошканан мастер файбернан пастилайшы слойдақ болар. Он параллельный білген Кирова 7-3, 7-4 әме үйлі баратурар, демонтаж бүтті әме. Горны ұлығығар қарбақ жеттен көхірі программанан біржігісті әққа сіргелек түлбәтігер өсіп ержені тұталылар. Үлі қамытын ұлыстағы ұстыр бәлік бүт білісті. Горнай лугар харбах жеттен көхрүү программатынан аспыт сылга агыз жекир бүтә. Бу сааскыттан өссө бир же бир жегестәк кенигер жендәйер. Бу күннәргә саха строй транс терелте же аңарын үс әтәһен тутан таһарда. Үрбе үс квартиралаг же тутулатыр билинге тургунан, манна болланы бу же бит киренче үрбе тютсыл улата бу гыл түмигер үлөгө кирехтәк тен болганнар. Манна болланты бұ хүрбі үз квартиреттен төт квартиреті тулайық олықтырғы дәнінер, оннағыта барда қарбақ жәнден көрі программатынан тұтылы тұрыр. Бүгінгі күнгі бұ стройкаға оннағыз кейі үлелі еддер, тоғыз кейі қылатқаға, үкі кейі стяжка құта еддер, төт кейі үйе армирование арматура бая еддерлер, онны тұрақтырыз бар. Бұйылғы сылға ұлысқа опсы төт олырыр же үліға кейрері бұланынанар. Ол күрдік октябрскай, мұтақ нәхелектергер әме маннық тас, толыр қатшылығылақ жерлер тұтылалар. Үкі түхінші 19 сүрбе 5 сылырдағы бірайек түміктінен опсыя 19 түхінші квадратный метрі еннәғы жеға балтара түхінші кәріңі кейі көхін бүтіқтәғ. Онтон кәлін үкі түхінші сүрбе 5 30 сылырға саңа бірайек олыққа керен қарбақ тұруқтағы жерлерден саңа квартираларға көхірі салғаны. Опсыя 5-9 қарбақ тұруқтағы әлбәқ квартиралағы жеттен әтті үстін тақсы кейі көхірі бұланынанар. Сырданы Харитонова, Иван Слепцов, Горный. Республика кейінігер бұ ұйтан сағалан ұстыжонлар тұтар әтір-әттірі үліға тақсы бұта. Куарат ұлысталарығар оқырықтар жағалталарын күтті қолбан ағыз бөлі құләлер. Ким Красқаға тұтуға растыр сұйыр үліға сібекке олырды ұтығар 10-тонда тыңға сұғырылы бұт. Барыта 136 байыз бар, әтінтен түр дөне сколы өрін әтшіті. Әтір-әттір келері 15-гер дері үләлілер, балтыра ұйығығар әдір жон үліға қамнасқа опы тұран, біремені тұхалақты қатарықтыра, қамнас ақсықтыра. Мен 15 тәқпен, дұғырдыр бұнан күтті әсківе рухоми хайжа бұд, бәқті рухоми бұд. Мен строй тірәкке кері құмбар бұпын, наға көмілі құмбар бұтым, құмиярға,
а то корот на хакердах бая. Оно хайдах кирпини меха эчим камелеспите. Эпите, оно кирдевите. Ушай или дорданон ген, оно ушай дех или ден ген. Сахасиригер уникого үз предмеке келим экзаменге 100 балл албыта. Кинилерден республика тәгәл лицей үрнәчте Михаил Лукачевский литература тургутугар үрдүк сетихине көрдөрдө. Екатерина Мосова салгыр. Нуча литература та на Россию динен тюден үз тыгынча үрнәч читалан экзамены туттар бутам. Мантан тыгынча 700 бен сетте ого 100 балга сурит бутам. Онтан Сахасиригер 600 отут ого экзамены туттар бутыттан тоусо муңутур чипчалы сетисте. Меня чипчалы добавил Михаил Лукачевский к натах кириете слугер. Сети един ушталан кита тута улестен, он бир сордага эсе бирде анаралар. Уйтиларга таба хоруйдан баран түр теттик өйтен сургуну толор бут. Ол кенне улахан сургунан улетигер каз токохану шал хайдык тенген ырып бут. Эмбен ханыр ханым билетакын специально, он ол хан ханык темаланы ме билетакын. Например, в каком стихотворении использован образ природы, Эпитехтургутуга Зоя Петровна Джаныган Такайбыт. Опытах уячыга республикатағы лицей 2-7 болбутам, уяңаргар чугахатам, нучатылыгар уанна литературага барды холбан, ағыз вернечте экзамены 100 балга туттарбытам. Урок таанан ақтырхаты бит беге лицейге олору. Колобра программа репроизведениялара болбакка, колобра быйыл кытай бир тақсанерер авторын кенілу произведенияларын көрді бит. Майкл Гилприн произведенияларын көрді бит. Республикатағы лицей бир кен туттар юрнечте усалдан өнер бөлігіттен 9 класс кенне келбітем. Оғы сағаттан айыр егелеанен режиссер боларға жылуғар. Документын Санкт-Петербурдағы кейне телевидение университетігір берияған. Кені искусствынан, музыканан, олығы тұпсары дұғынан теттік кейне сценарийін сұрый бұд. Парк бүші поколений поддержкалыр. Оны олана... Творческое сообщество платформа не было. Уже сценарий был только мы подарили. Уже, по сути, только подобеляем. Актеры были лут, хатут. Он бейсен, он бейсен, мал академия баран углух тахпыт. Лицей-интернат барта түйетінштан тақсы оғыну білеге ұғы бұтыттан сүйіз түрден науға кандидата болам, оны сәрге түрдентін тақсы оғым келім экзамені сүйіз балға сұрый бұта. Сетігеге ұлаққан оролу көлінілер сібәстірі бағар әрдегені бүн, беге сұл осқола бұтығар келін сылларға өреп бұты олар бұт кәлін өлелі әнерелілер. Үрдік кірбейіне қуар бұт ұтчаққа Илдархан сүйіз тұғыншалақ бір емейеті анынығам. Бұлығын сүйірбәсетті оғы честемет болағынам, бұйыл бұк әкке өсі қаңғыға ден әрел сана өскүр. Екатерина Мосова, Семен Семенов, Джекускай. Сайын ұстата республикаға барыта 500-тен тақсалағыры үлелеға. Онына бейін 4 тұғыншаттан тақса оғасыл жиға. Бұтығынан бірабытылысылы бірседетілін солдияатшы Анатолий Семенов иғдендерді. Анал байыннай жа екітілі ақтырын оғылыры барыта 906-10 үтчат Краснодар крайығыр баран сыңеныға. Онына путевканы онына барар келер аян төлібірін республика ұйынуға. 505-5 лағырттан 433 күніскі 4-дөн сететі қорат тағығар үләлер, 4-дөн бейхе үләне оннасын еланы жөрелер, икеніне отут айылғаға палатқының түйір лағыр бар. Россияға жекерген сылғаран Аллах, бәлшие семейные выходные ден бірайы күләлер. Ол етінен сұнтарға бір өрөбілкін қайдақ аспытын ұлыстағы корреспондент кепсер. Спорду таптатчылар уонна айылғаға сыңяланы ордорор декеркеттер өрбілләғы сыңяланға күрес түйілгетігер түмістілер. Кенелері чөл олоққа тегиен чәбдік болуға көгіл үртерәйін олус истингник сергәқтік ұтылынна. Бұтерәйіммет декерген ұйылғата, декерген үккәдігір сығын, бәйләні кәдігір сығын, топсарын тұғығар. Оғылар ғар чүгас болан, бейге әтшілен, жарқтанан ғыдаларығар оны түбер сұйылақ. Үчүгей сыңялан көрдөк, нардақ, үйірілік, көтілік, көқтөк болар. Манна қыратыттан улақанығар дері сөбілі нөңюр, кересте бейті көрдөк, стар күрдік күрәктер көғілікттен тұтылынылар. Оғылар күрәк қаспирді түймегар ұмсығуян тұран, оңятулар. Атыттан мен жігіттар болымыз маннық күректі хилерге өндер бүтін әбілі бүт. Оғылы бүтін әме әнна ұғыян, әлбәк күректі хирын нарахаты бүт, бәй бүтін әме қолы бұр болан.
Манна мустубуджон диекергенинен сыньялан олоқпут бир умнулубат кере кемнере дилер. Барыта сетте команда эхэлерин, эбэлерин илже келен диекерген үтүү үгэхин сатабылларын үйрияқтарын көрдөрдүлер. Бехе диекерген айыға жырбутын наха дұрыуд. Бастыгытын маннык улхан тоқка кыттауд. На... А так, бле, семьянын хыджам дысакка, сколағайын кыттачывуд. Эбе астабы таха туақтағар дәменегес оны қаспирди сиен барыта билер сыналыр туақтағар да күндір кетер. Күрек қақытта келді бит, эбе әхе боламыд. Бе олар бұтын күрі дәқті тұға олар бұтын бұғытынан оққы маска бар бірге хыджар әті бит. Төрөбі күндерін хайын өттілері айылға ұлар әті бит. Оң өтір күлейдетер әті бит. Маннық керек күнге оғылыр күрек тәхәлер, оттан әбәлер, әхәлер, ас бәлемнелер. Бұқыр доққас бірде жие керген сандалыта маны бай талым болын. Нүргуяны Қарчасова, Ярослав Филиппов, Саға телевидениеті, Сунтар. Быыл бүлүү куарата төрүттемите 309 хуаны. Бөдөң уопсастыванной политической деятел Степан Ржаков төрөбүтө сүү сүрбе 5 сылдар гараналлаах үгү сүбүлүйдэх тэрэхэн бүлүү улуугар сылустата барар. Олортон бир күйтүүлэх, рахтан чугастан элбэх ылжыты мухар, улустаагы үрүң тунахыхыах 5 сыйын 14-15 күндергер болуға. Онно белемнени хайдах баратурарын Александра Хабычарова билисте. Маңнайгы зонатағы инвестфорум бүлі қоратығар 5-ын 14 күнігер ұтылығыға. Манна үлі 5 бұлы хаққынан барара бұланынар. Ол құрдық бүкін туризм, тих хайстывата, соцконтракт, блогерства, етенне социальны партнерства тула кен кепсети тақсыға. Күн бүгін күттен бағала ақтартан саяпқа кире турар. Бу без площадкаларга предпринимателлер, министерства сүрүнүр халаятчыларын, республика тарелтелерин специалисттарын катары республикаттан, государстан көрүлөр, көмөлөр тустарынан тула кепсетиактара, ырытыгыактара. Онна форум түмүгүнен резолюция ылыныллары бланынар. Бүгүнгү күнгө бу зональный форумга кыттарга ссылканнан регистрация бара турар. Опсая 5 улустан агуантан такса кеге регистрацияны аста регистрация форум күнүгер тулу болууга. Быыл бүлүү куарата төрүттемите 309 хуан итиэнне бөдөң общественной политической деятель Степан Ржаков төрөбүтө сүү сүрбө 5 сылларгар аналлаах үбүлөйдэх тэрэхиннер бүлүү улуугар сылустата бараллар. Олортон бир күйтүүлээх, тыңаахыннаах кирсилердээх, үтүү үгэске кубулуйбут бүлүү батыр күрэга буолар. Онуха күүстээхтер, быхыйдар, ысымсалар күн күрэстерин муутур кыйылаага быйыл ким болой? Күн бүгүнгө заявкалар кире тураллар, ол курдук 15 спортсмен кыттары билдилер. Өссө дагыны 13 чыгылагадылы заявкаларын бириктерин сөп республика билдилер. Батурдардан аттакка отон Ленет Филиппов, Амма Асен Семенов Оленек, Василий Захаров, Амма Асен Батуев, үйе бүлүү бүлүлөрдө лакка отон Карбаканов Күндүл. Бу күндүл тугуна аттакка отон Күндүл былырыңы бүлүү батуругар иккисместелээх. Опса бирис бу кырактагиге 1 200 000 тыгынча муңутур кыйылаах 500 тыгынчан ылыга. Саман сайыны көрсөр алгыс түһәр үтүөкен кемнере үйүннүлер сүрдойду ухуктан күйөгүнен чалгиен турар кемигер бүлүү улуһун үрүң тунахыхыагар Кытай Татарстан республикаларыттан итиэнне дойду кийниттен күндүк ылжыттар келиэхтере сахамук культуратын төрүн жарыгын жонун серкетин кытта билсиэхтере. Александра Хабычарова, Саха телевидениете, бүлүү улуха. Ақсыз төгілін болар Азия оғылырғар үлелер тәрелтелерге, тәрияетчілерге, көріқтіхіге кирерге пропуғы берен сағылатылар. Аккредитация картата жүкіске өтуд бирис нөмірде ғосқолатын базатыгар сүрін ихтинерер кейінге берілер. Бары регистрацияламы тәрелтелерге документарын ылыға дебереннес көріңе ұтылынна, қаз бирди тәрелте берісті бителе ұйылыбыт болжаққа документын илжекелері ирденер. Барта сүрбе төт тіхінші кәріңе кейі аккредитацияланыға. Бастатан туран культура программатын кыттылақтара волонтердар онна полиция үләхеттірі. Долгуя күйтер кетехер тәрәхіммет Азия олара болара күнтен күнчуға хани хәр. Кейін корапыт тұпсағай ұраз боларғар, онна спорт брахынега үрдік тахымға ахаргар бары білімнені күністері түннері ұтылла тұрар. Онтан бөдөң тәрәхіні үйрүлі қарылытығар үш час тақ тұру оруны көрдірі өқтірі. Онна 600-тен тақса оғақыттан.
жаротугене кергетиага. Кинилер орталоргар музыкага сыгыннах, үнкүлүр, ыллыр тоер чаткытыга. Санатар буллака Азия оғыларын роттар, иккердларынағы спорт ойнуларын арылыта. Бесвен сүрбе 6 күнігер кейхе септе шағыстан туймады стадионға болуға. Открытияға финальны үнкүлүй дебут, үйрет әйт дебут, бейоғылар бұд үйрен көттен тұран бұ современный үнкүйіні нергетчен күйлерге үйрен әйт дебут. Бейкіралар бұд балылар. Хеттағы састағы олардан 14 астарға дұлыды. Бастақы линия тұран күстәқтің күлілді. Әрдеттен боллана заявқы құмай бұттары, организатордар, оны бей бер біппіт, барыларын кенін, оны күрағылар күтін көңілі біттендер, бей оғылар бұты чөйдер, олен барыларын ұлылар бейеттерін. Онтон Азия оғылары спорт ойнуларын отын бүгін амма луғығар көрістілер. Оту амма Олимп стадионуттан сағылан Джон Сергей Юрютін әғірдетін үлесті кейін ұлысынан Албан Атбалу сатығар келдерділер. Білет үгенттен Лия Яковлева. Амма жына сәргеті бүгін әрігі тұғынлен тұран Азия ғаларын роттар икардыларын ағы ақсы спортивны ойны отын көрістілер. Эстафетіні бастықынан ұлыз бағылыға Азия ғаларын роттар икардыларын ағы икі спортивны ойны мастердігігі чемпиона Степан Кузьмин сағалата. Спорт брағынегар Азия оларын роттар икардыларынағы спортивны ойны күттілі ақтыра. Волейболистер Динара орны туяры Емельяновалар күттінілілар. Елек күз иккен Азия оларығары арасылларға күрәқтәен аспыттарын олыс истингнек ақтан санаан астылар. Бәм күрәді ақпыттан волейболынан жарқтанабын. Тренерім Глухарьева Мария Руслановна айты. Онтан білген бәм тренер дүйдебін аммалығығар. Мен бұл әбе, мүкетінші аллаға үккіз деті Азияға күтті бұтым, онтон күгім күтті бұты, әттіз егірі деті Азияға, ол Йостокқа бол бұта, онтон онна үккіз күгінгі деті Азия күз бас қорыққа күтті бұта, волейбол нәсіне күу. Мен бұл әне бұл волейболға 9 саста волейболға келбеде. Это шыбай воспоминания, вообще шыбай та. Бексе көрсі. Атын көрі тұғырын көрігі, қайығын. Ойны отын аммалығын кен тұттар, Азия ғолыра ойныңға арасыларға сетейіләқті күтті бұт спортсменнар, ұскола ғолыра спор бәтерәнлері көрістілер. Бұйылғы ақсы спортивная ойныңға аммалығынтан үс оғы сөмірдәхіне ағын республикатын чейін көміскеуға. Керекедемскай тұстуға иккеуға, онына волейболға ұқатшыттан бір оғ Оны лугата үш оғыда кейден түбіта шөйдеяны бөлпей. Салғы оңы ота ғылы сытар Усмайя районығар аянныға. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Амма. Жокускайға өріне әчілер спартаке адаларын түмігін тахарар терәхін болла. Бәле түгені доғырды ху болу сатыға рыттылар. Күрәқтегі түмік түр түхімеғар 35 ұлыстан, Жокускайттан түхіншалты хүстен тақсы күтті айтшы білетінне. Кенілерге 137 мәтәл кемпілеге 10 ұнны, бастыңтан бастыңларға 137 күхіл көміз, икіз болбыттарға 137 үрін көміз, үхіс местеға 100 бұрынсы мәтәлі түміктілер. Тыңағынақ керселер түміктерінен Жокускай чүрапчы кебәйі өлен ұлыстыра бәйелерін бөліқтіргер күйілақ тағыстылар. Маны сәрге жоратар әхіне бастың салаячылары тренердері нағарадыладылар. Биеги кейін қабанынақ спартакадының үтті бұд, бұлырығын спартакадының үттенден көрді қа, биеге оғы күтті бұд, күттар оғы бұдақсаңына білді әбілден берді. Иккіз сүрін түбінің түгенден болар, биеге ресігі бұд Елдар Ханайсы Николай Абкегулі әйінден 31 ұғылучу тренердарға, бұл чемпионлары білімінен тағыр бұл тренердарға сүйісті түгінші премия олықтамды. Бұл премияны біхеге бұл бүйінгі спартакады түмігінен нұмлы тұрттары әқпіт. Оны бұл мандық премияны ұжы сылайы жөйді күрілі әбет, бұл чемпионлары білімінен әбет тренердар ұлар болықтыра. Бәдің сударыстыбанай, онына опсыстыбанай дейтелі. Саха серегер физкультура, онына спорт қамсағының түріттәйтші Николай Тарыскай түрі әбіті сүйіс сылғаран аллақ ұғығы түрі әбіт батағайын нәхелегер ұстылар.
Ыхыққа Геннадий Олоуна фоңырбыт Николай Тарской бүйхін арыйдылар. Манытенге улус нехилек делегациялара, бастың спортсменнара, онна спортивный джекерген династиялары кыттылақ парат болла. Терехин кыттылақтыргар брабытылыстыва председателін солбиячы Сергей Месников, саха Сергер уопсыстыванна скоғуляхнинен, онна Илдархан өйбілінен Николай Тарской атын уэтетеге улахан үлі ұғдыларын білетеді. Утрявить нехилигер, уринг то накутлдра, бу улус юбилейдах сил би утюд тюхмага, булар вонатан, бу сил устата изуке илдархана биллер би тюбилейдах лун устата ванна, ишус трехине баратурлар, бу курдук би сюн трехинден було бу Николай Николаевич Тарской ологун кепсир спектакль туран сахатиятан нартиги артистра оньяннор. Сахатиятан режиссердра турорандар босыл бүтүрдүл спектакль көрүпбүз. Билүү белек улустарыттан 200 чеке бетирен спортсмен үэхэ билүү улуугар спартакиадагы мухунна. Агам саастагы жонганаллагы спорт эрэхнигер биги устар белек бетсырытта. Бир санаанан салайтаран чөл олугу өрө тутар агам саастагы спортсменнер үэрэ көтө көрсүен эдер саастарын санаан тыгааннар кийселери көрдөрдүлөр. Теннис, волейбол, дартс, бильярд, городки, казбиди көрүн бетин бастыгын булла. Күрэктеги битта хама уламулам тупсан, уламулам күйүрен, диңнак спорткияда кубулу яны херебит. Би вола уротат биле агам саастактары арал жетти, сыньяты, көрүлэти, курду болар боллагана. Берген атачылар нехилектен тейчи турар эрел-стерел бишакеллилер, толырха чыллылах сөрі сөпті көңгілуу дебиекке компакт спортин күрегар, без устойкаттан сүйрбе без мишейн итарга хамандаттан үстю кейкетынна. Оз кеңді жүрбе өфкалан келер дебет, онны бастығы без кеңді улустырын ара бар арас бары, бары бігі отақ тостуына келен тұрылдар. Бастығы тек без кеңді ажар бұл екіз группа тек кейті Олыстың ағынақ көрін болы стадионға командаттан алталы болын сүйісті метр өйлестен сүйірігі эстафета. Самай бұғы сүйіріктердің бүлі командата бастықынан кәлі. Мы курдун эстафетал бахтахур бидим. Бо яха бүлүгө 2 школа, физмат школ бүтер бидим. Анан бу стадионга эл бахкайыны бәйм школа бар алып бидим. Ол курдук команда бар, эми бит эки тапка 300 метр эфирден бастык мисал. Спортивный бальный гинки күрегар түйттүү көлөңү көрдөрдүлөр. Кыржыбат фальс, тустеп, под испань, под играс. Баста күнкү бит вальс. Тута хэбэл юрхама юнкү битти. Вальс, король, вальс болла, эй, танцы болла ди. Күрэхтэхэчилер билгин дагыны күстэх санаалахтарын, эрчиллилэх эттэх канна сылжыларында кастатылар. Кыйы кубагын 2 сыл тухары бүлүү улууха ыла сылжыбыта, быйыл үйхэ бүлүү командадагар үйрүү тус койду. Валерия Золотурев, Александр Дамов, Саха телевидениете, үйхэ бүлүү. Бүгінгі соның мөтетеннік салғы сәмсетіл рубриканы көрерген ғарабыд. Кірсе қадері. Үте өкім болды. Аспыт неделіға Путин Петербурдағы экономическай форумындіне омықырналы ұстарын күтті ұғын кен интервьюға кәпсетігі кейді. Бұғырыға 15 руналы ұсманна күттің ұлбыт. Арғаңылар Россия натаға хұбыт үйе дейінлерін хымерғылығы Бо далай карылар дуден бо простуродда. Кирси өсекке хыллаата эннен түмүктен яктаган сөбүн бо аргаңгылар ускайданнар дога бары бөккө барак пыттырын кепсете. Билгинти Зеленскийден уроты даганы Джон Бар Украинага олору кутта бир столго олоран кепсети үпек көптете. Олаата Россия эйлигиге белем. Оннан бу хери хевин белем бүттактарына үс үйүнөн 2 үйүнөн бу токтоктора деген кинетте. Каспийди дойду тугус ыгыгынарын белетээте холобура неместер Россияны кытта ийсен бараннар бээлерин экономикаларын айгыраттылар диэте. Америкалар санкцияланнар аны доллар системетин тулданганаттылар диэнетте. Ырак табар аракыталара бу канына келен түөрүн наталар ыйянкерден берелдерин салбактап аппыт. Онон Россия кадда быгытынан атын жонго Америка өстөктөрүгөр холобура итинник себи эмие биэриен сөптен соогурганна. Манна диэнетте каймерстера Ағуын 4 километрге дейлі тәбәрі өп болуына, әті британистар Шторм Шадоуден аркеталары 300 километрге рақ тәбәрі өп, онтын американистар Атамстара 106-15 километрге дейлі тәбәр. Ньюс Виктен ұрын алғы бұ
урукку генерал Бен Ходжи деньки варабит, кине этеринен бу рахтабер аркатлары хите көңіл берелік бит әңін дебит. Америкалары женгарыттың білеген кәлін ұлханны гарамеппит, хабустыры енек кынықтарын сөп, біле Макарон әтер стратегическа не определенно салата кығыл сурахынлара қанам бара-бара хуға білі бәт, армиятын ұйтара ұппата білі бәт, инструкторда баралдара ду хуқты ме білі бәт. Ол да болдар кейсі дірің еліттен етеденнің толылдар дияққа. Бұ F-16 төмілеттіргер украинистер әбей пилот білімнәрі көрдөс бүттерін америкалар біліңгеді күхпы соқ, очаракка тұрың әңінден акастабыттыра білдер. Украинаға көтек қайлақ бейданы байыны аэродром қалбата бұғылақ, ола ататы ұйылды ойдылаттан көтен тақсықтырын сөп, ола аты әрия қонынан бейгі ол аэропорттыра омық кендерін ұтылық бұтын сөп. Америкалар бағар ол ехін етіп берер бербет болығыл жылдары болу, Путин әтерінен Зеленскай аны хаасқа дере үлді жамбаранлар тоқты-тоқтыра дейді, атын кейіне тойының ұрықтыра дейді. Путин Россия көйірігір бігер әлліғын тұхауылан әтті, ядерінайын да соқ көйіқ бүттен әтті. Бұ өте тетін істебек көп болу. Аспыққа ғылық тағыппы күрдің Европарламен бұйбарығар Марин Лепен ұңа күстер әлбақ қолы ғылылар, ол ең Макрон ұқсан әте Франция парламенін ұста ғана бұйбар аната. Жыңар бұйбар үббәтті ғылақы болуқтағыда, аны үстілінен оны ұқсан әте әдділәді. Әппіпі күрдің Европа ұйтар политикатың норуаттара бәтірі ұларыттағына ұларытыға. Ол үбекеті білден әрәддейін әтек қайын. Сақа болан сандарың, аныңызғы береге көрсеуққа дере.